Tabi bala mayuh sereta selamat kitai betemu baru ba tusun cherita Empulu ke sekali tu kitai nyau datai ba tusun ti ke 183. Rumah Meribun udah ga alah lalu retung empa pi. Mayuh ari sida ke lelaki nyepi utai nya tadi nyau enda alah tan ke agi laban rumah ke nyau deka retung lalu ngerari kediri ngidup ke nyawa kin ke dalam babas. Taja pia Sida iya kenang kering ati begulai enggau tuai sida iya ke benama Meribun nya tadi. Endang tang ngelaban datai ke mati sida nya mutus amat ati sida nya bebunuh. Mayuh diri ke sida nya iya ke mati betempuh enggau bala Lansam lalu nambahka nya mati laban api ke makai rumah. Sida iya enda sempat ngerarika diri. Udah Lansam enggau bala iya bepumpung kepala iya ke dengah diri, sida iya pen lalu ngebu kediri ari endur nya laban sida iya nyau irau ke bala penguang datai. Udah sida iya ke meda asap balat endar asap api nya tadi ngangus ke rumah Meribun. Lebuh sida iya meraka lebak mansang ngagai pulau iya ke endur sida iya begempuru dulu agi ari tu, lalu dia mega Lansam tu ninggal kepala entusa ke udah dirampas iya tengah hari nya. Iya meh sida nurun ke lebak kin ari jalai penai enda. Dia sida lalu besatup enggau bala dampan iya ke nyau ngerayap deka ngidup kediri niki ngagai jalai penai. Sida iya endang semampai nguji deka ngenatai kediri ngagai rumah. Tang dini di rumah bisi agi iya ke endang udah retu. Lebuh ke betemu sida nya tadi dia Lansam enggau bala iya nyungai kiruh nyungai rindang enggau sida nya laban sida iya deka beguai mulai kediri ke menua. Sereta sida iya datai ba pulau nya, dia Lansam lalu ngambi pala entusa iya ke dilalai ke iya ba selepak bandir Mengeris. Sebedau sida bejalai ngejang ke menua Meribun nya, dia Pungga seduai Renggan lalu ngayan kediri baru ba sida iya. Hari maya nya sigi nyau lemai semuti ke bedau petang amat. Nama deh gaga mah Renggan seduai Pungga tu tadi meda bala Lansam mujur amat ba pengawa sida iya ke belaban enggau bala Meribun. Lebuh nyau diperati ke bendar semua bala Lansam tadi, dia bisi dua iku ari sida nya bisi bakal lebuh ke betempuh enggau munsuh. Siku ari seduai nya iya nya Brauh anak Mensan. Iya tu ku jerita bisi telih tauka bakal ba berang iya muak ari kiba. Nyadi kebuah berauh tu ke nyau bakal laban terabai iya enta deh nyau pecah lebuh ke bepantap nya lalu iya nadai utai kena nyilat pantap munsuh. Taja pia agi iya sikar kechit kin kechit kitu iya ngelaban munsuh. Ke deka mantap iya ka numbuk iya. Ngujung ke iya nya tadi lalu ulih munuh empat iku munsuh udah nya. Siku agi bala lansam ke bisi bakal iya nya undi. Undi tu maya sida ke ngibun piring ba malam sida ke deka nurun deh tiga malam ke udah. Bisi enda lantang iya Tang iya enggai madah kediri ngagai bala mayuh laban empa pengagit iya ke deka enggau ngambi pala entusa nya. Iya bemimpi berekak enggau jelu enturun ke alai perut iya nya tadi rajai di keramak enturun. Iya enda peduli ke mimpi nya laban ku ati iya pengawa sida ke sepiak kin nya tadi endang pengawa ke pedis. Pengawa bebunuh entara idup enggau mati. Nya alai ku ati iya nya sigi bisi meh utai ke deka dasai ke iya. Tang nya enda ngirau ke ati iya. Laban kira iya nya enda balat nya ku ati iya da mimpi iya nya tadi. Nyadi orang bukai bisi 15 iku nadai apa nama semina tak lelak aja lebuh ke bepantap ngelaban munsuh. Lebuh Punga enggau Renggan ne tadi meda abi pantap iya ke ba berauh enggau undi nya dia seduai lalu petawa. Nama utai dikirau ke nya igat enti agi baka abi telih seduai nya. Besai agi abi sayat empasan. Ti engkami em. Kekadang nyu baka ke ka putus lengan jamah abi pantap munsuh. Enda mirau ati. Ngasuh ketawa utai ke mesa nya igat. Pia ku Punga ga bejaku. Iya ka bejaku nya tadi. Kira ke nundi berauh seduai kudi nya. Kitai baru ngereja pengawa bansa tu igat. Sigi bekenya meh iya. Mega tau mutai ke dasai ke kitai. Anang agi tu bebunuh ngelaban munsuh. Indah kitai bira dia tau tebak sengkilo. Pia ku Renggan ke. Aa udah nya tadi dia dia lalu nyembur abi telih iya ke ba berang berauh enggau bekau abi pantap munsuh ba perut iya tadi ari atas belit sirat enggi uhh undi iya tadi. Punga lalu bejaku baru anang irau seduai igat abi telih seduai nya sigi gerai tang iya enda tekala nya. Kebuah iya dasuh aku lubah gerai ngambi ka apai indai bala menyadi seduai di rumah din nemu utai ke pedis dasai ka kita di menua munsuh. Nyau sebulan udah tu ila baru abi telih seduai nya gerai baka selama. Pia ku Pungga bejaku enggau Berauh seduai undi. Nya alai engka meda seduai nya tadi tak berupai lelak udah ke bepantap sehari nya, dia dipungga seduai Renggan lalu mai sida iya bemalam ba pulau nya tadi. Kitai malam tu ngenat kediri ba pulau tu ditu dulu laban kenuai buat nemu kita agi lelak. Nadai orang nemu kitai ngenduh ba pulau tu. Tumu pegila baru kenuai buat ngulu ka kita pulai. Nyadi malam tu engka kita lapar laban nadai makai kenyau ari kemari. Lagi kenuai buat ngiga utai ke tau dempa dikena ngering ke tulang kitai. Kita nganti ditu dulu aja meh anang mindah ke bukai, pia ku Rengan bejaku enggau sida. Aaa nyau lantang meh ati sida ninga jaku pungga seduai Renggan nya tadi. Nyau lantang meh sida iya aaa ninga seduai nya ke besemaya ka ngiga utai ke dempa. Berauh seduai undi ke bisi bakal lebuh ke bepantap ngelaban munsuh nyau ngasai ke abi telih seduai iya nadai bedarah lalu nadai pedis mega. Tang agi bisi abi. Tinggal pungga seduai Renggan ke lesap. Nadai dipeda sida laban ke seduai madah ke diri tadi ka ngiga utai ke dempa sida. Dia Lansam enggau bala iya lalu ngaga dunju alai sida ngenduh malam nya. Enda berasai sida ngaga dunju tadi enggau pelasar peda lalu tembu. Dunyu sida iya pen temu peda kenu lalu datai ga pungga seduai Renggan bebai ke utai iya ke ulih seduai iya ngiga lemai nya. Yang peda kenu seduai tadi tak mai ruas kira ka mesai betis. Huh? Mesai betis pengulu ku cherita tu ditu. Ni pemesai betis pengulu enda nemu kitai. Laban nya enda sigi ke semak jaku mesai betis pengulu, mesai lengan pengulu meh ku jaku. Bisi tujuh ruas utai nya dibai seduai. Datai lia dia tadi lalu dituang sida ba daun pisang kadan iya ke bisi tumbuh ba tisi lebak enda jauh ari sida nya tadi. Nemu kita nama utai ke pansut ari ruas ke dituang sida nya tadi. Haa peda kenu bisi nya pansuh manuk bisi tiga ruas, pansuh babi bisi empat ruas. Nya meh bala sa lansam semua sida enda memunyi meda utai baka nya. Entah enda nemu meh kitai dini alai pungga seduai renggan bulih utai baka nya. Iya ga agi angat tau tak baka ke baru udah mansau amat. Ka laban seduai iya kurang panggau mega nya kini iya. Nya kebuah utai nya tak nyamai digiga seduai iya. Nama deh makai meh sida iya dia tadi tak dipung pia aja meh nadai digulu ngena asi. Taja pen pia semua sida iya kenyang magang lebuh ke makai nya tadi. Nya alai tinduk malam nya meh sida iya jenak endar ku jerita laban perut nyu berasai kenyang tulang pen nyau mega berasai kering nadai lelak agi. Tumu pagi nya dah pagi siti. Agi urap hari sida sebuat lalu debai punga seduai renggan mupuk mulai kediri. Sebedau sida iya angkat, seduai nya agi ngunsut betis sida iya ngena ubat iya nya uhh ubat ngasuh sida iya laju lalu tegar bejalai. Batu ratai ngambi tegar bejalai lempung tulang, batu ribut ngambi tegar bejalai ensilup baka puput angin kenchang. Udah nya baru sida iya mupuk. Nama enda baka ke mansang suba meh sida iya tadi tak asai ke ukai bejalai. Tang meta asai ke terebai. Kaki asai kena terengkah ba tanah. Sungai enda disemerai tang diperejuk peraka sekali. Bukit asai kena diturun enda ditiki. Tulang nadai berasai lelak, nadai ikak. Tak asai nya bari hari hari hari. Enda berasai sida ke meresap nengah kampung dia sida penyu datai ba wong ulu Sungai Biru. Iya ke alai sida betemu enggau bala dampan enggau bala iya lebuh sida ke nunu kijang ba kaki wong nya. Sereta datai dia, hari sigi udah ngalih. Pungga seduai Renggan lalu mai sida ngetu dia. Nyadi lebuh ke ngetu nya tadi dia pungga lalu bejaku enggau sida iya. Kenuai buat nangka tu begulai enggau kita. Pengawa kita udah ga tembu lalu utai ke diniat kita pan udah mega ulih. Nya alai kenuai buat Ngasai ke nadai agi endur ke nuai mantu kita udah tu. Semadi meh bisi pengawa bukai ke besai dudi ila. Ingat lebih agi kita ke agi biak. Kita udah nyepi lalu ngasai ke ngereja pengawa tu ke iya ke endang batang pengawa dikereja kitai anak lelaki. Nama kitai bedau ngembuan abis nadai sigi utai ke ulih kita nya. Kitai tau ngumbai diri en tadi bedau nyadi anak lelaki. Nya alai kitai enda tau enda ngembuan pengering pengeliat nguati ke mutus ke nemuan ke dikembuan kitai anak lelaki. Nyadi kitai nadai nyimpan dalam ati kitai utai ke enti kitai nya tadi dah. Nadai ngembuan nadai nyimpan utai ke disebut aku nya tadi. Orang tau nundi kitai. Bukai entu nundi nya. Bisi orang nya ngasuh kitai masuk ke kain bini kitai tauka kain orang indu. Ingat ke lalau aku tu. Lalu aku arap ke kita ingat ke pengawa kitai tu lalu tu ukai pengawa ke penudi iya. Laban kitai enda nemu pengawa ke bansa tu tau nyadi sebarang maya lebih agi enti orang nyu datai nguji kitai. Nya alai aku arap ke kita semampai mending lalu ninga ke jaku orang ke tuai nitih ke utai ke dipadah ke sida iya. Ngambi ke kita enda pechah belah semampai begulai ngeringka bansa enggau menua kita. Laban enti kica kita nya lembut ati, mudah pechah belah belaya enggau pangan diri, pengawa kita sigi enda nyadi. Tu meh teladan iya ke dikereja kitai tu. Pia ko Punga ngujungka jaku iya nya tadi. Nih. Nya alai sida iya sama bela terenah. Ha? Enda memunyi sida iya nya tadi ninga ke jaku ajar Punga seduai Renggan nya tadi. Laban utai nya endang amat bendar. Lebih agi sida ke baru enggau nurun ngayau nya tadi. Nya meh keterubah sida iya ngasaika pengawa bebunuh ngelaban munsuh. Ok, tusun ti ke 183 tu kitai ngetu ditu. Di nyadi nangkan ke tu ila kita ka ninga ke iya ba tusun ti ke 184. Ok, nya alai anang irau laban 184 nya sigi tetap datai didinga kita udah tu ila. Mupuk aku au. Bye bye.